Pamirsa lan urang sane mangkin. Puniki Gusti Mangku jagi matembang melarapan antuk pupuh ginade pakang raras kelanturan ginade basur manis kelanturan malih antuk ginade dasar durusang budal dewa apang melang Yayi sang warap sari dewa becek-becek nyadi memargi mantuk ke swarga adi mogi mangge margi becek pengastawan beli madaknya nadi rahayu pemargin adine warap sari rares moksa here you go ngilang kayun sang warap sari antar lino punike dan kekantenan punike saking ide sang pandita malih sang pandita dakat sungso ratu nyag kayun ide sang rumago pandita banget ide kekingkingan punika sane mangkin ngawet punika sang pandita raris muwet sedaweg punika ide sang pandita sane mangkin moh kayun-kayun mataki ngelarang aji kalepasan ide sang pandita tabib ulun sang bang manik angkeran mutaki-taki ngingkinan sane mangkin nelebang haji kelepasan iya tuh haji komoksan pakayunan ida sang pandita raris kayunan ide sang rumago pandita mangkin ngatot ide warap sari rihantuk dan sido punika pajang punika mepasah ring sang warap sari habine pajang ketut punika mangkin kayunan ide ngungsi swarga loka nyojor ke jagat sunyata pengabdine ngungsi sunya loka
dumadak sida kepanguh sane mangkin iada sangawiku punika makawinan rarisida sang pandita mangkin madawuhin putran ida raris ngenikain punika para putranida maka sami mangda tangke majang rengsang pandita mangde rauh pedak tangkil ring ide sang pandita Yaji putran ida mahkota tiga putranida punika wenten punika pamucuk sareng tiga dagesonan raris tangke inggih punika tanaswe punika gelis raris rauh tangkil ring sang pandita maring ida sang pandita digelis rauh punika sampun melinggih ngaturan sembah bakti punika ring Yaji putran ida galis matur Ketiga putranida sane membiang luh warsiki putrane dukuh belatung sane membiang sang warapsari kaping kalih punika sane membiang punika ni luh murdani putran pasek wayabiyo punika putra kaping 3 digelis raris matur ring Yaji yang ratu sang pandita baik sumuyuk nyemah bakti punika ring Yaji titiang tangke napi wenten pawacana inggih ratu sang pandita sane mangkin di tiang tangkel ring ratu minawi enten membuat sane bosang durusang mawacana